Diyos marhay na hapon sa Tuya Agabos mga kabarangay. Kami po minapaabot na namanin pagrespeto sa labang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Lalong-lalo na po itong sumanga nagadiretso na mag-antabay digdi na po sa programang Bicol Target. Sana po yaong kita gabos sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining mga pinaghampang nyato na kasiributan. Mga problema asin peligro, padagos kitang manarig sa mahal na Diyos pangaji asin sa tuyang ipakimaherak na malampasan tana ining mga kadifisilan. Sagkod man kitang 4 p.m. o kaya 5 p.m. Bicol Target na po tabi. Nag-iimbitar na mag-iriba-iba kita mantang kamo dyan. Tapos na siguro sa pagmerienda. O kaya nagpipiparar na kan pamanggihan. Sa luwas yaon dyan ang news team ang Mega Force Patrol sa pangingenot kan sa muyang chief reporter si kumpadreng Jimmy, si Pading Alsi Ringman, kumpadreng Jomar, katabang si Ans Galero asin si Joshua Bino. Sa Manibela yaon dyan si Henry Mata. Mantang sa control technical, sa kuyang kapartner, yaon yan ang kumpadre ko, the man from Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo, kumpadreng Nal Baldo, kan Jigs Baldo, welding shop. Siya po ang minapalusot kan sa muyang boses sa ere dyan sa indong mga nagkakadarangog sa radyo. Sa newsroom sa padagos pong pag-antabay asin pagsumada kan nagbubutuang istorya lokal, national, international, nangingenot po dyan ang samuyang news director Mar Dela. Si Angel may pinag-aasikaso mo ng importante. Yaon dyan JMB Jenny Matthew Baliran si Jen. Sa samuya man na social media platform si Jimos Barrios. Sa technical o kaya dyan sa IT, sa broadcast naman tabi worldwide, netwide, sa internet, sa samuyang DCGB app, asin sa DCGB News Online, sa Facebook, sa YouTube DCGB Legazpi City, Richard Astor asin si Thresia Marilitana. Ako po si Pio Fernandez, ang sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan. Diyos marhay na hapon. Salamat sa Familia Uy kan Barangay Bagumbayan, Barangay 8, tabi merienda daaning champurado. Igwaning kasabay na pinagpiritong sira, body, tapos Jim's Coffee, yan, walang mintisda sa pagdadangog ang Pamilyang Uy. Pagdaida naka-text warang load. Salamat man tabi yan sa Familia Uy. Ini sa tuyang kunyan dayupot na paradangog. Okay na yan, maski kita lang po na diit na pag nag-iriba-iba, maugmaho na kita kaantabi. Dire-diretso mo na kita kan informasyon dyan sa luwas. Nasa linya man si Pading Al R. Mario. Kumpadre Ngal, Diyos marhay na hapon. Maray na hapon, pade kinondinar kan sanggunian pandalawigan an nangyaring pangagadan sa duwang polis mientras nasa in line of duty I should say, dyan sa Awas Albay kan tuminalikod na Aldao.
sa pasar na resolusyon ngunyan na hapon sa regular na sesyon ni Board Member Jesus Iboy Go, Chairman kan Committee on Peace and Order, digdi sa sanggunian na panlalawigan, kondinar ka resolusyon na ni nangyari sa duwang pulis na sinda PCMS Joseph Postonal asin Police Corporal Jeffrey Referesa pagkatapos ining binadil gadan duman sa ila Orsor kan Wasalbay kan mga suspetsado Jose na sinda nagkabiristong sinda Richard Bonaobra asin Fernan Hargel Regala na mga dating miyembro kan Philippine Army awol na parehong residente kan Nabwa Camarinesor diring sa mga inot ng nagluwas na bareta na in line of duty na nangyaring pansisita kando ang pulis ni duman sa mga suspetsados alaga binabot sa punto na sinda binadil sagod na nagadan na piga-deklarang DOA na diyan sa Josefina Belmonte Duran District Hospital. Kailang kan bagay na ni sanggunian panlalawigan nagpahayag man ni na kamunduan asin pagkidumamay sa pamilya kan mga nagkagarada na pulis na talagang kumbaga talagang nangyaring ini sarong makamundong o makamundong pangyayari asin man pagrekognisar sa naging kumbaga naging hero talaga ini duang pulis na ni sa sa indang obligasyon asin ta uminabot sa punto na ibinuha sa indang buhay ang resolusyon ni Board Member Iboy Go tulos man na inuyunan kan mga pag-iribang niyan digdi sa sanggunian panlalawigan. Iyan, okay, sige. Yan pa diyan informasyon digdi sa sesyon regular Alarmario DCGB. Salamat kumpadreng Al sa inisyal na bungkaras kan mga istorya sa palibot. Session regular mananggad ngunyan palan sa sanggunian panlalawigan panglunsod asin pambayan kan lain na lugar como Martes ngunyan ha. Fet sa 11 kan Hulyo taon 2023. Yan, sige, nararapat lang na kondenaron ito kumpadreng Nald. Talagang kunyan karumal-dumal in the line of duty. Pero may nakakahurong kita dyan na nagkakapirang nakakasabot sa investigasyon es posible da kumpadreng Nald igwa ito ning ibang target na duwang sospetsado bako itong pulis na nagkagaradan si Police Officer Ostonal and Police Officer Referesa. By the way, ini pala na si Police Officer Ostonal na iluwas tanaan ka nakaliis pang aldaw kan mangyari mismo insidente saro ini kumpadreng Nald sa closed in security ni Congressman Joey Salceda for so long a time. Yan, nag-iriba-iba na yan. Pati ka ito man na si Police Officer Roy Baclao. Na mahingalo naman ito si Police Officer Roy Baclao. Di duwa na sinda duman na nag-iba-iba pading naldano sa kalangitan. Ining si Police Officer Ostonal, buda si Police Officer Roy Baclao. Barkada ta ini si Roy na Baclao, buda ining si Osto. Tabangan kimahal na Diyos, condolence sa mga familia tabe. Yan. Balikan ta ito sa tuyang man nakakakuro dyan na istorya is posibleng bako ito may ibang target o tibaad kung dainin duang bagay pading Nald, pwedeng daining target or pwedeng igwa na tiyempo sana na itong dua iyo ang nagsita taigo baga dumanin okasyon ansaro panganing medyo makangurungir hatdig dita simbahan pa kumpadreng Nald, compound ka pakan simbahan ginibo ang pambabadil gadan kan suspetsados iyan dahil na ginirabuhan lamang
And ikadua, daing kuna-kuna, dainin pagdudua-dua, hampang man, haraning marhay nagayo, duwang dupa, tulong dupa, hepatura kang pulis, mismo kan uwas. That's how brazen it is ang krimen na nangyari. Sa may compound kan simbahan, sa hampang pakan, hepatura kang pulis. Ngunyan, saro sa mga teorya na naglalataw dyan is, bako man talaga gayon ito ang target. Ano? Taan misyon ka itong sudua is, mag-secure kang area, tayo nga ninin barayli duman, magruronda, na tiyempo na itong mga grupo na kasabay ito so suspetsada, yaon sa medyo madrodiklum na lugar, na sita, iyo na ito siguro. Bako nga siguro, iyo na ito. Ininutan na sa mga pulista, tibaan igo talaga ning mas maraot na intensyon, so pulis anadalitan na sita na ngani. Baad ba ko itong duwa managadaan target. Yan. So, subject pa yan sa mas hararom na investigasyon. Ining suspetsado, ang saro dyan, awol, absent without official leave sa serbisyo. Miyembro ini kan papaalpa ang Philippine Army na nakabase duman sa Marawi. Sa may Kamindanawan, tabi. Pagkatapos so saro, dai manin background o kung ano basta taga Nabua kan Camarines Sur. Ang gamit pati bagang badil 45, caliber 45, lethal firearm yan, high powered yan. Ang caliber 45 is considered as a high powered firearm kan otoridad. So yan po tabi, kinundinarman kan sangguni ang palalawigan, yan na pambabadilgadan sa duwang otoridad na ina. Nanungod lang na kundinaron talaga man ta nagigibo lang ito kan sa indang kunyan, kan sa indang kan sa indang serbisyo, yan binumbungan kan duwang mga sospetsados. Sige, yan ha, sana makamta ng na-file na suka-sukaan kasuba go baga, nadadangog ko kaso hapon panganig gyud ito, nadadangog ko na so report kay VP Henry sa paagi ni Chief Jim Nasalita na sinaangat na so nagakanigong kaso kontra sa duwang sospetsados. Report pa kita sa luwas. Ano daw ang development man dyan sa area of responsibility ni ANDS? ANDS, marhay na hapon man tabi. Go ahead na. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, bilang pagkikasumaro kan gobyerno lokal kan Legazpi sa ika-109 na taong founding anniversary kan na Iglesia ni Cristo, nagpasarngo niya ni resolusyon ang sanggunian panlungsod ni Legazpi sa pagpaagi ni Councilor Joseph Philip Lee na mataon ni na pagrespeto asin man na pag-rekonesir sa selebrasyon ini kan INC. Sigun kay Lee, kan nakalihis na July 27, 1914, si Ka Felix Manalo nag-inisar na maorganisar ang Iglesia ni Cristo din sa tuyong nasyon, asin digding mismo sa syudad kan Legazpi dakot man ang mga miyembros kan siring na religion, asin naglalaom siya na sa pagikan resolusyon ini kan sanggunian panungsod kan Legazpi, may pahiling nindaan pakikisumaro asin pagrespeto ninda sa siring na bagay. Sigun sa iya ang mga miyembros kan Iglesia ni Cristo, dakulaan ng kontribusyon sa syudad kan Legazpi manungod man sa moral, ethical asin spiritual values na ipagpapahiling kaini sa tuyang syudad, mientras na nakakatabang man ang mga miyembros kaini sa ekonomiya kan syudad dahilan nga ni sa dakulaan populasyon kaini. Sigun kay Lee, ini na tausan ng ehemplo na ang gobyerno lokal kan Legazpi dakulaan pagrespeto sa manlain-lain na relihiyon na igwaligdi sa syudad kan Legazpi. Roger. Kitabi Sir Pio, ang mayor na napaguro ng digdi sa sanggunian panlungsod mientras na wala man nin iba pa mga ordinansang ipinasara. So, birthday celebrator yaon dyan si Konsehal Luis na Gutierrez. Yaon kasabago. Di igoning bangkete da.
Iyan sa nanday ko araw. Dai manin anunsyo diyan kung ano. Orang anunsyo. Sige. So yung tabi Sir Pio, an informasyon, ang skilero, DCGP. Salamat and sa istorya, ali yan sa sanggunian panlunsod kan Legazpi. Session regular man tabi ngunyan ha. Before we have our break and time check, sabutaman ini ipaabot niya to sa Gabos, partidaryos, amigos, amigas kamidbid na primero so si Papa Romy baga nagadana pading nald si Romy na Romero, naku, condolence sa pamilya ni Romy Romero. Yaon diyan sa Barangay Baybay Chapel, nakapatente ang bangkay ni Papa Romy Romero. Ngunyan so inaman ni Jory B pag-iriba taman digdi dati sa DCGB, pipay si mana so mga partidaryos, amigos e amigas ni Josephine Jacobo, nagada na po ini, nakaburol man dyan sa Our Lady of Fatima Bunot Chapel. Ang lubong sa nag-adang-adang na Biyernes, alas 2 an hapon, dispes ma misa requiem ngo na sa St. Raphael Church. Yan. So, condolence tabi Jory B ha sa indong familia. Nagadan man so sa iya man na namumuta na ina si Josephine Jacobo. Nakaburol man dyan sa Our Lady of Fatima Bunot Chapel. Labong kay ni sa nag-adang-adang man na Biyernes alas 2 an hapon, dispes may misa de requiem diyan sa Bunot sa St. Raphael Church. Yan. O di diretso mo na kita kan mga istorya pala diyan sa luwas. Nakalinyada si Chief Reporter Pading Jimmy na salita. Kumpadreng Jimmy, marhain hapon what's happening? Thank you. Salamat tabi may dinulo kayo sa tuwa digdi na Oho. ambulansyang nabangga taud-taud imbestigaran ko ini para sa ining inutan. Ma-report mo na kita. Sa mga dagdag niya tong barita tabi padi malalaban mo niya na paaboto na barangay in this election ang mga ilihidong opisyal sa munisipyo, probinsya, syudad, pun sa alkalde, gastusan, dahilan sa ngunyan pa sana, may mga advance lang paabiso an sarong aspirante sa barangay. Nagtitikwil na kay kagawad, kay mayor, kay vice mayor, na ngayon mayor. Wad, mapapalaban nga ako Yan. sa barangay. Oho. Common sense tabi pa di, ika sarong alkalde, vice mayor o konsyal, Oho. bilang nasa pwesto, maski puro pa para, matao ka. Kapital. Nya kung an munisipyo na nasisakupan mo, 50 barangay o 40 barangay, Sus Mariusep. pagkumad sa nakapitanan maranisan ka, isay mo, Nyan, perang kagawad-an. so kagawad, so escape pa. Oho. Sus Iuman mo Mariusep. yan ang ipinagkukonsumer, Mhm. kan pa nga nasa posisyon na Nako. ilihido. Totoo. Ano ang nito taunin da tabi pa di? Mhm. Namamatian maninda ang pressure kung igwasindang bubulnuton sa bulsa. Iyo. Halimbawa, dahil man kikwarta, maski pangbutilya, Mhm. may pa-birthday pa, may graduation, may Gabos. sabulo. Gabos. Magupat, Magubat talaga. Sige. uni pa tabi pa di, pagkatapos ka na eleksyon sa barangay, Oho. ang masunod eleksyon na naman kan sa munisipyo, Nyan. probinsya, distrito. Mhm. Pag napalaban naman sa mayor, vice mayor, konsyal, Mhm. ang mga maraniman sa mga kapitan, sa mga tinabangan, nagagad man sa ng tabang. Nyan. Ang question tabi pa di, dahil man kayo mo mataunin, ngayon kagawad,
nagtabang ka sa ko nang gana baga nga ako di man tabang ko sa imo kwarta man nga. Dai man Kundi, ikan matao. hahagadan ka giraray. Agad ay Oh. tarang itani nga magiiroan makinarya. Pagday ka man ni tinaw tabi pa di. Mararawatan ka pa. Talo. Maloya. Maloya man. Kerming dihado. Dehadong permi kompadring Jimmy. Siyempre, papatakoton ka pa. Ansa kuya nga yaduman, solido ito. Solido nga yan. So mga Pamilya mi ngaya. pamilya mi ngayon, buda ko baga ngaya, Kapitan Duman. Pero tinabangan mo na kan-eleksyon sa barangay. Nananunungod man kung ta na baga, nasinda naman sumakontribo ko ta na. Wala wala kay masagot ako na nga bala kay to mayoro kagawad sa kuyang nasa sakopan day ka na nga magtao day man yan pwede tabi pa day. Lalo kang susupsupan. Tititian ka. Nagpamilisya ka sa barangay na makandidato ngayang konsyal, mayor, vice mayor, congressman. Pwede. Maski wala mong tabang kaan, pag wala ka tinawag panahon na magrarani ka sa inda, wala ka man. Wala. Dawa igwa kaning kapabilidad na mag-perform bilang alkalde o kaya bilang lawmaker, kung dai kaning plata, puro ka sa naporma, rimati ka. Iyo, analysis kan mga nasa posisyon mo niyan. Gari pierding nga kita pa di. Gabos nga sa to agad. Gabos agad na agad. Kung makandidato sinda sa barangay. Pag kita man makandidato, hagad manggiraring nga sa to. Tay baga, siyempre, mapasiring na duman so kunyan. So, mayor o di makandidato man nga ako kapitan. Imbis bagang tumaram sa kapitan ng kagawa, do kami na mabahala digit at tinabangan mo kami kan eleksyon. Halimbawa, tinabangan mo nga na eleksyon sa barangay nga kung anong barangay 0 nga nagdiyang ka. Tinabangan ko nga si Kapitan Duman sa mga konsyal ng Garana. Pag-abot Duman, dahil ka man ka ni estimaro na mayor na ka na magastotal, tinabangan mo gana nga kami. Dahil, ikaan magasto Duman. Tataramang kahain ngayon supang distribo me. Mapalaban mo paano nga magiron makinarya ka ni Kunora Aloy? Panibagong sup-sup na naman. Ini na sabi pa de, ang dahilan kung nataan sa rong ilihidong opisyal, tultul man ko taanaan mga ang kaisipan mo, kung wala ka man kipang paroros, useless ka. Totoo yan, sige. Samawot ka, ngunyan. Ini ang dahilan kung natataan iba, nakakakomiter, matintaran, magbuntog sa irregularidad, anomalya, korupsyon. Paano mo itatao? Iyo, totoo dyan. Sige. Yan tabi pa de, ang kalakaran kan sa tuyang politika, digdi sa tuyang nasyon. Okay. Jimmy nasalita di si GB News. Thank you so much, kumpadring Jimmy, sa istorya halid dyan sa luwas. Mabalik pang programa, Oras Pilipinas, alas 4:32. An oras hatod sa Indokang. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Para sa liver lovers, Liver Aid Manggiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Good news for all CAP education plan holders. CAP continuous payout. Releasing of payments shall be for both fully paid and terminated plans. For more details on the procedures and requirements, do any of the following. First, visit its website, capfail.com, where you can check if you have an available check and where you can download the requirements. Second, email to info@capfail.com. Be ready with your SFA or scholarship funding agreement number when you inquire. On Monday through Wednesday, July 10 till 12, there will be a special 3-day releasing of checks to plan holders in the Albay, Sorsogon, and Masbate areas at the Hotel Centro, located at Imperial, corner Los Baños Streets of Legazpi City, Albay. If unable to come on those dates, you may proceed thereafter to the CAP office in Lucena, Quezon Province, or any of the CAP offices nationwide for inquiries, amendments, and or releasing of checks. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti!
Serbisyong wais pa rin. Surf yan! Initabi si Kapitana G. Samaromobio ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldanin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito nin probinsya ni Albay. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ipahiling sa inda ang sa imo kagayunan. Maging sunod na Binibining Silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinagakula, mas pinakinang. Ipahiling ang sa imo tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, 5-4 ang langkaw asin nakatapos nin high school. Ipahiling ang sa imong makinang nakagayunan, araw kan sarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. For DOH, FDA, CCH, UHSR, permit number 0471 series of 2023. Narito na ang bagong taste winner, Paraiso Beer Lakas. Bagong Paraiso Lakas. Strong beer na full-bodied, rich at smooth. Ito na ang preferred taste over the leading brand. In a blind taste test certified by Octa Research, ang Paraiso Lakas ay mas nagustuhan ng 6 out of 10 beer drinkers in NCR when served with ice. Try it today. A taste of Paraiso. Drink responsibly. Tikman ang Paraiso Beer. Only 110 pesos SRP for 1 liter. Drink responsibly. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke, like bike, jump rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, malami, there you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan, kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. 7 healthy habits, go na go. Move more, eat right, Be clean, live sustainably. get vaccinated, Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. care for yourself, care for others, practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan sa healthy Pilipinas. Creamy Milk Tea Bar cater the cravings of the tea-happy generation. We serve our premium milk teas crafted with a traditional Taiwanese brewed tea, blended with our signature Japanese and authentic Asian flavors. Creamy Milk Tea Bar is the first 2D milk tea bar in the Philippines, giving our stores a 2D monochromatic black and white interior look. Very Instagrammable. Creamy Tea Bar, located at the ground floor of Ayala Malls, Legazpi. Come and visit us and enjoy the taste of our signature Japanese and authentic Asia tea flavors. Don't forget Kurimi 2D Milk Tea Bar, now at Ayala Malls, Legazpi. Oh, Mayor no, dekap, ang kalbikan po lang ginamahigos. Ang orago na albayano, yan si Adrian Salceda. Tunay na liderato, masasabing malupit. Maugmang pulang ganyan, maugmang kahimanwa. Buong puso sa pagtabang, uragon talaga. Sa edukasyon, infrastruktura, unegosyo. Pag-uswag, mahihiling di kalidad ang serbisyo. Mayor Nonny Cap, sa imo kami saludo. Salamat sa pagpadara sa kapusta pulang genyo. Ulcer, rayuma at migraine na solusyonan dahil sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Para sa akin, itong activated charcoal capsule ang naitulong niya sa akin. Number 1, gumaling ang aking ulcer, gumaling ang aking rayuma, at ang pananakit ng aking ulo, migraine, nawala po siya. Kaya araw-araw po ako gumagamit ito. At isa pa, ito ang aking energy capsule sa araw-araw kong mga trabaho sa bahay at sa mga lakad ko. At nagbibigay ng lakas talaga sa akin to. Kaya halos araw-araw nandito ako para kumuha ng charcoal capsule na ito. Andrea Shero, nakatira pa ako sa San Isidro, 52 years old. Pruweba sa kaepektibo ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Paisi, manungod sa Annual General Membership Assembly. Ipinapaaram kan manihamiento kan Aleco na susug sa Board Resolution Number 71 Series of 2023 na inaprubahan kang National Electrification Administration kan Hulyo 16, 2023. Gigibuhon sa Albay Astrodome, Legazpi City ang Annual General Membership Assembly or AGMA kan kooperatiba sa maabot na Hulyo 15, 2023. Aldawning Sabado, susog sa Artikulo 3, Section 1 kan Aleco Constitution and Bylaws. Hilingon ang mga pasunod-sunod kan mga aktibidades. Part 1, alas 7 hasta alas 10 ng aga, on-site registration. Part 2, alas 10 ng aga, program proper. Part 3, business proper. Call to order, Director Eddie V. Gumba, Board President. Pagdeterminar na igwanin quorum, Board Secretary. Pagbasa kan mga notisya na ipinaluwas manungod sa AGMA, Board Secretary. Bareta kan manihamiento, Engineer Wilfredo O. Buxit. Agenda, piga-proponir na buffer stock fund. Pag-amindir
pag-adhere sa nagkapirang probisyones kan Aleco bylaws, pagbago kan membership fee, ratifikasyon kan pag-renew kan sertipiko de rehistrasyon, Part 4, raffle draw. Imbitado ang gabos na mga miyembro konsumidores kan Aleco, magdarasanan in bago o latest Aleco notice of billing o resibo, kasabay ang anuman na valid ID with picture, siring kan PhilHealth, SSS, GSIS, Pag-ibig, UMID, LTO, Post-out, Voters, Senior Citizen, or any government-issued IDs o anuman na dokumentong magpapatotoo kan sa indong persona. Dai pwede ang pag-atindir sa paaginin proxy o bako mismo ang nakarehistrong miyembro konsumidor. Ang mga miyembro konsumidores pwede man magrehistro online gamit ang link na ini agma2023.alecoinc.com.ph. Maghirilingan po kita. Diyos mabalos! Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Marahay na bareta para sa gabos na CAP Education Plan holders. CAP Continuous Payout. Ang pag-release kan bayan ay itatao sa fully paid as in terminated plans. Para sa karagdagang detalye manungod sa mga procedures as in mga requirements, pwedeng gibuhunan mga minasunod. Bisitahon ang sa intang website, capfield.com, kung saan pwede ka mong mag-download kan mga requirements as in maaraman kung kamo ay gwaning apelabling cheque. Pwede man mag-email sa info@capfield.com. Ipreparar ang sa indong SFA or Scholarship Funding Agreement kapag kamo nag-inquire. Sa Hulyo 10 hasta Hulyo 12, Lunes hasta Miyerkules, magkakaigwa ng special 3-day releasing of checks para sa mga plan holders sa Albay, Sorsogon, Asin Masbate, sa Hotel Centro na makukuha sa Imperial Corner, Los Baños Street, Legazpi City, Albay. Kung dahil makaabot sa mga nasabing petsa, pwedeng magdirekta sa CAP Office sa Lucena, Quezon Province o maski sa ina CAP offices nationwide para sa indong mga kahapotan asin sa pag-release ng cheque. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Sige, yung mga CAP plan holders dyan ha, igwa pa kamo ni na sundo sa aga na udto na makaasikaso ka yan, tamang-tama yaon sinadigdi sa Legazpi diyan sa Hotel Centro. Pasiring lang kamo diyan, tanganing ituro kamo kung sa ina lugar diyan sa may Hotel Centro ang mga taga-CAP. Lalong-lalo na so nagmature na baga sa mga policy, imbes na mapasiring pa kamo sa Naga o kaya duman sa Lucena sa indang head office, diyan na po kamo magpasiring ha. Sagkod pa kamong Miyerkules na udto diyan maakomodar, then mapasiring na naman sila duman sa Naga, then pasiring na sa Lucena. Hurharayo na tabi ang dadayuhon nindo. Lalong-lalo na so mga nagmature na ang policy ka na CAP, ining CAP plan holders ha. Duwang bareta pagkatapos ma-closing na kitang niya na aldaw. Nasa linya si Joshua. Joshua, good afternoon. Please go ahead. Yes, good afternoon Sir Pio. Good afternoon sa mga paraan tabay. Sa dagdag na bareta, nag-request si Mayor Awin Baldo kay Vice Mayor Junji Hausha atin sa bilog na Sangguniang Bayan na makapagbilog din sarong resolusyon na mataunin autorisasyon sa alkalde na magpirma sa sarong Memorandum of Agreement between certain Mr. Franco Liovido Razon
para iniserpiyo sa operasyon sa school canteen diyan sa Daraga Community College o DCOMC. Ini sa paagi din sa turat na ipinadara kan alkalde sa Sanggunian. Asin na isabay naman na review naman sa regular session ngunya na hapon. Kung matatandaan kan mga nakaliis na mga simana, ang kantin ang saro sa pigtutumbok ni Konsel Pilo de Lumen na dapat igwaman ang DCOMC. Kan mag-follow up man kita sa alkalde, aminado ini na talagang dakulpaman talaga ang kulang sa laog kang nasabing eskwelahan. Alagad pinaghihinguan na maibugtas ang mga kaipuhan. Clearing sa classrooms, plantilla positions, full-time faculty, guidance office, canteen at iba pang pasilidad. At least ngunyan, medyo assured na magsirpiyo ang mga estudyante na wara nin mangyayaring pagkakataon na madilis ang DCOMC patabang hali sa Commission on Higher Education o CHED dahil ang pasaro-saro pinagtukumple na kan lokal na gobyerno sa tabang man kan Sanggunian ang mga dapat na kumplehan. Yan. Sige. Alright, Sir Pio, mga dagdag man na impormasyon, regular na sesyon ngunyan na hapon kan Sangguniang Bayan, kan Daraga Albay. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua. Sa regular na session man dyan na pinag-atindiran, development sa Sanggunian Bayan, Candaraga. Mientras tanto, saro pang report. Nasa linya man si Jomar Bien. Kumpadreng Jomar, marahay na hapon tabi. Go ahead. Salamat pa rin, Pio. Good afternoon sa mga paraantabay. Posibleng maapektaran kan kontrobersiya kan nakalis na Domingo sa Bulangan sa Banwaan kan Bakakay. Ang aplikasyon kan operator kan Bulangan nagibuo ng 4 na beses kada simana. Oho. An pabulang. Yan. Matapos pa din na nakalihis na Domingo nagtaigwanin kontrobersiya kung saan dakul na mga parabulang ang dainabayadan kan bangko. Yan. Duman sa parada ninda. Oho. Sa ginibong regular na sesyon kan Sanggunian Bayan kan Bakakay Kasubago, nagatindir duman ang saro sa mga parabulang na ipinagreklamo si Wilson Bermas, ang operator kan Bulangan sa Bakakay. Oho. Na nagsabi na saro siya sa dakul na mga parabulang na nagkabarayadan so parada nila sa indang ng ganang manok. Nagluluwas da kaya basado sa investigasyon na dihadista ang bangkero, ang lamesa. Oho, sige. Puro llamado suranggana. Oh. Salod na salod so bangko. Itaparan so kulang sa pago. Kaya nagluwas daog sa sugal subangko. Restante pa. Restante. Di dakul da kinagbarayadan. Yan. Kuminasyar sa Sanggunian pang Bayan Kasubago. Oho. Ang sarong parabulang na ini, na nagsabi na nagahagad man sa nangaya ko kung ano ang maginibo kan Sanggunian ta legal itong bulangan na ito. Legal so pabulang tal daw na Domingo. Ano lamang ang proteksyon na pwedeng itao kan Sanggunian, kan lay, kan ordinansa sa mga arog samo na parabulang na dahil nababayadan kan manihamiento, kan paradan, kan postame. Kung kami ngayon di magbayad, preso tulos kami. Yes, totoo. Nya kung subangko ang dahil magbayad, ano managad ang sanksyon? Yun na nga so ng paglamesa ngaya, wala ba ka ngaya, pinugaan lang ngaya kami, okay, nagtuga. Pero paano kung kami ang day nakakabayad? O anong naku ang kasimbagan sa Sanggunian? Sabi kan Sanggunian, pagadalan bata palan, ini pala na si Wilson Bermas, operator. Oho. Ali pa sa nasa session kan Sanggunian Bayan kan nakaliis na simana. Nata. Na naghahaga din special permit, nagibuo ng 4 na beses ang simana, ang puro lang duman. Mamimiligro ito na sa iyang kahagadan, sa kudaday niya yan maklarar na issue na sinangat na dyan sa Sanggunian, sigurado yan. Abo man nga ni talaga kan Sanggunian kan mayoriya natawan ki permit ito na sa Bulangan. Iyo. So halos nagkakasarabay man kan mga special permit sa mga barangay na may mga kapistahan.
abo man mag-adjust da kay ning sa bulangan na inip, maski pista duman, di sige sarabayon ngayon. Mag-adjust ngayon sinda sa mo. Marasa pa. Sige. Iyan ang sinabi ni Kagawad Adonis Bumbales. Sinabi ni Kagawad Adonis Bumbales na paano tapaman ngaya ma-grant ang sa iyang request na special permit kunaro ka ng pasistema. Yan. Sa nagdidisensyo ka na sa aking simana, sa nagagawing sesyon, naghahagad siya si special permit every week. Nagibuo na 4 na aldaw. So ngunya kunaro ka na na sistema, tantara mo niya malulugi ang bulangan, kunaro ka ng sistema niya, ano man ay kagagana kang kambulangan? Di siyempre tayo na kumimadyan, nakatay ka granta pag-special permit. Si Kagawad Adonis Bumbales. Yan. Oo. Kan donin ang bayan kan Bakatay. Delikado man ang ganda. Dahil yan tawan ni nagakanigo ng permiso duman sa pinaghagad. Oo. Yan. Pero iyon mangyayari kan. Habang nasa session pa biglang nagtanog ata sa cellphone kan so nagreklamo. Oho, ano da? Sabi niya, aram na ngayang aniyo na ko digdi o nipigtik sa kwayuso na da. Mabayadan. Ang bayadan sa iya 38,500 pesos. Duman pa sana ito sa iya. Oho. Sa iya pa sana. Oh. Mario. Pero ang agad niya talaga pa is kung ano man lamang dan proteksyon na may tao pag-arog kayo ng mga tama man. Sistema. Tama kung man. kami ngayon day nakabayad, pulis tulos ngayon minatakma sa mo. Matik, pulis, blatter, kaso. Yan. Pero pag Bangko, legal na nagpapulang, arog ka nangyari, ano nga yan, habol me. Yan. Magsingit kaya ka utang. Nako, sige. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Nako at taman managad yan, kanakalis na mga aldaw, na aldaw, yung kontrobersiya dyan sa bulanganan kan bagagay, dahil na binarayadan kang bangko. Ay, nako tabi. Tapos naghahagad dyan sa sanggunian na tawan pa ning dagdag na aldaw ni pagbulang. Paano yan? Naigwa ka nga nin responsibilidad pa, obligasyon duman sa mga nainot mang dapat mong bayadan. O paano yan? Sa pangarang kang bilog na puwersa, salamat kan sa inyong paghinanyog. Mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target After